M baadiŋolu, m be ali barikaama la saayiŋ saayiŋ teŋ, komeŋ ali ye a loŋ ɲaameŋ, Chairman Yankuba Darboe, under his visionary leadership, be tesitoo project meŋ ye a loŋ ko a ye wo le start, ka a je ko moolu la suuloo, puru a be sooneyaa la noo ɲaameŋ, tuma la meŋ moolu mennu ye a loŋ ko i ye i la bitikoolu boyi, i maŋ waafi dulaa soto, ka a je ko ka dulaa soto wo moolu ye. M be meŋ ke kaŋ right now, m be ground level na ke kaŋ, and ground level ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ through tesitoo, wo le be ke kaŋ teŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. We be moolu tentu la, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le kafuta council ma, ka a je ko ɲiŋ dookuwo ɲiŋ a ye ke noo saayiŋ saayiŋ teŋ. M be a fo la ali bee ko ali abaraka baake for the job well done. So kuta ɲaama ɲaama, everybody is here. Moo bee be jaŋ ka a je ko dookuwo ɲiŋ a ye ke a ɲaama. You can see the progress of the job. So kuta ɲaama ɲaama, moolu be jaŋ. Moolu be working-riŋ, because i ye hamoo soto le ka a je ko ka businessoo ke than to be doing idling. Ɲiŋ fondinkewolu mennu ali bee be jee kaŋ teŋ, i mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko hamoo be i la, puru ka tara waafiloo ke kaŋ, ka feŋo soto aniŋ i tara kesoo la. Wo le ye a tinna, a jarata i ye ka tara jaŋ fo saayiŋ teŋ. You can see all of them, so kuta ɲaama ɲaama, i be a kaŋ, kabiriŋ somandaa, dookuwo be ke kaŋ a ɲaama, the operator fanaŋ meŋ ye a loŋ ko wolu le be jaŋ, wolu fanaŋ i maŋ bataa, masiŋ fula wolu be jaŋ. You can see it, ali si dookuwo ɲiŋ, ali bee be a je kaŋ ne right now. Meŋ ye wo saabu wo le mu, kabiriŋ moolu la dulaalu, i ye i boyi, i maŋ waafi dulaa soto, i maŋ ɲinindiri dulaa soto, moolu denta ɲoo la, moolu kafuta ɲoo ma, ka a je ko dulaalu mennu sotota ka jee dookuu, puru i be a je la noo ɲaameŋ, moolu si sii dulaa soto ka waafiloo ke, ka i la baluwo ɲini, ka i la dimbaalu baluu la meŋ na. So, m be a fo la Brikama Area Council, i la able chairman and the councillors, ali abaraka baake for coming up with such kind of initiative. This Tesito project is very important and people are really happy with it. Moolu kontaanita baake ɲiŋ initiative o la le. So, moo wo moo ye a loŋ ko, you are part of the people who initiate. M be a fo la ali ye ko ali abaraka baake. Thanks for everything. Ali abaraka baake. Thanks for everything. Yeah. Baadiŋolu, ali bee le be wo je kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. M be moolu tentu la fanaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le donate simentoo la, market committee, mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye simenti booti 100 dii n na, and other moolu mennu ye a loŋ ko they live in different places, i ye kumandiroolu ke, i ye donate simentoo la puru ka a je ko ɲiŋ dulaa be dookuu la noo ɲaameŋ, i be a je la ko n na moolu si sii dulaa soto noo ka waafiroo ke. M be a fo la ali fanaŋ ye ko ali abaraka baake, kabiriŋ somandaa simentoolu be naa kaŋ, individually, moolu be simentoolu samba kaŋ naŋ, fondinkewolu be working-riŋ. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a beteyaata, moto baa tiyolu fanaŋ naata, i ye maakoyi i la moto baalu to, n na fuweloolu sandi i ye ke jee. Alhamdulillah. Fire service fanaŋ naata, fire service fanaŋ naata, wolu fanaŋ ye buloo kafu n kaŋ, ka maakoyi jiyo to. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko kummaayaata baake le. Because this is about national building. Ɲiŋ mu banku dookuu kuwo le ti, a maŋ ke political kuwo ti. Wo le ye a tinna moolu be jaŋ mennu ye a loŋ ko they are from different political parties, but because of dookuu kuwo lem, i bee kafuta n ma ka a je ko dookuwo ɲiŋ a be ke la noo ɲaameŋ a ye beteyaa. Woto m be a fo la moo bee ko ali jaaraama. Ali abaraka baake for watching us. Moo wo moo be jiibee kaŋ, ali abaraka baake, ali be jiibee kaŋ, live and direct Brikama marsewolu to right now, ɲiŋ tembeŋ na. Ali ye a jiibee so kuta ɲaa wo ɲaama, but people are still here. 50 minutes past, 10 minutes to 8. 10 minutes to 8 night time, Gambia jaŋ, moolu fele, dookuwo be keeriŋ on site. Talansey dasata miniti 10. Right now, the chairman and his people are here, and marsee moolu, aniŋ Birikamankoolu, fondinkewolu, voluntary groups, i bee be jaŋ, dookuwo, i be a ke kaŋ, komeŋ i ye a ŋaniya ɲaameŋ to, puru ka a je ko ɲiŋ dookuwo ɲiŋ ye baŋ saayiŋ saayiŋ, i be a je la ko i si sii dulaa soto. Moolu la bagaasoolu mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ suwolu kono, i si i bondi noo suwolu kono juuna ɲaameŋ, i ye naa i ye i landi marsewo to. Waaw, wo le ye a tinna ɲiŋ dookuwo ɲiŋ be keeriŋ. So you, ali be n jiibee kaŋ daa wo daa duŋ, ali si a loŋ ko dookuwo be ke kaŋ hani saayiŋ, moolu maŋ jii. You can see it yourself. Ali be a je kaŋ ɲaameŋ. This is live and direct Brikama Market. Live and direct. Tesido initiative by Brikama Area Council. Jaamaŋ, m maŋ a je de, jaamaŋ, m maŋ a je de. Bakay, m maŋ jaamaŋ je, Bakay, Bakay, m maŋ jaamaŋ je. Ali ɲaa a je le, kabiriŋ somandaa, alhamdulillah, we were able to do this, n na ɲiŋ ke noo le. Ɲiŋ raŋo futata, the other raŋo fanaŋ, kooma janaŋ fanaŋ futata. Ɲiŋ bee mu meŋ ti doroŋ puru jiyo kana loo marsewo kono. Niŋ ali ye a jiibee, ɲiŋ be level le ɲaameŋ, jiyo be dii kaŋ. Moto baa fele, a naata ka keɲoo samba naŋ kotenke. Ali be wo je kaŋ, moto baa be naa kaŋ saayiŋ saayiŋ. Soo kuuta ɲaa wo ɲaama, moto baa be keɲoo samba kaŋ naŋ. Dookuwo be ke kaŋ ɲaama, masiŋo be opérateur sono ke kaŋ, concrete laa fanaŋ be a ke kaŋ. That is Able Councillor Jaman Kamara. The man is here with us. N ko le fo, n ko i ka dookuwo ke le fo suutoo. So, puru moolu ɲaa wo je fanaŋ je fanaŋ. Keɲoo be naa kaŋ. Yes. Dookuulaalu fanaŋ be a kaŋ. Kabiriŋ somandaa fo saayiŋ. Dad. Ala baraka baake. You can see it. Baro. Alimbara. Baa fula be tiɲoo jindi kono. Keɲoo be bii kaŋ, keɲoo be jii kaŋ. Ka le boni jee, nafa le boni mu dookuulaa. Nafa le boni mu dookuulaa. Ka le boni jee le, boni mu dookuulaa baa ti. Ali ye a miira boni mu diyaamulaa le. Ali, i ka a miira boni mu diyaamulaa dammaa le, boni mu dookuulaa. Ala rawta le, rawta le. Rawta le. Musu ne wo ɲaa le. Musu. Aniŋ rawta ka yaayi le. Billahi wallahi boni. Aba, feŋ buka fo a kooma, feŋ buka fo a kooma. I ye feŋ feŋ joloŋ doroŋ, ali ko boni be a je la le. Aniŋ rawta be yaayi kaŋ doroŋ.